Hayyotenna ogimmate kolleejubba qooxeessu dagoomi mitiimmubba xiinxallotenni badde tirtanno tekinolojubba burqisate loossa kaajjisha hasiissannota xawinsi. Daayye kilaasterera afantanno hayyotenna ogimmate kolleejubba dandoote, tekinolojetenna xiinxallote heewo assitino. Sisay Kabbede. Heewo hanafisiisinohu qoqqowu loosu, dandootenna interpirayizootu latishshi biiro layinki sooreessi kalaa Azimere Ammanohu, hayyotenna ogimmate kolleejubba assitanni nooti tini heewo sase hajubba aana illachishshinota ikkase xawisino. Tenne heewohu qara illachi woy qara hexxo umihunni qajeelsiisaano, qajeelaano hattono interpirayizete miilla ogimma lossate. Tenne heewonni ogimmansa dandoo lossate. Layinkihunni, qajeelsiisaano, qajeelaanonna Interpirayizete miilla tekinoloje hinkiila, woyyeessanna hattono reekkisiisate, kalaqate dhukansa gotti assate. Sayikkihunnino, qajeelsiisaanonna qajeelaanote hinkiilantino tekinolojubba hattono Interpirayizetenni woyyaabbinoti batisantino tekinoloje dagate reqecci yite ka'eentinni ga'a laalchu widira higge soorrante reekkantinota tekinoloje dagate qarra qarra kalaqawo tekinoloje hatti tirte ka'eentinni jiro kalanqayita industiraalootu widira soorranta yineemmo interpirayizete miillankeno tenne tekinoloje laalchu widira higge soorrite jiro kalaqqannota ikka hasiissanno. Jawa egennonna woxe gaammeenna burqitinoti tini tekinolojubba heewotenni sa'e reekkante dagate horora hossanno assate loosono illacha tunge loonsannita buuxisino. Tenne qajeelsiisaano egennonsanni kalaqquta qolte reekkisiisate addi addi Interpirayzete miilla tenne tekinoloje reekkisiisate yanna yannatenni dhukansa leddayi woyyaabbayi dagginoti leeltaate. Xaano lede woyyaawino garinni tenne Interpirayze irkissanno kolleejubba baxxino garinni hasattonsa kaima assitino Industirete ekisteenshine owaante jawaattinota ikkiteenna ledde tekinoloje batisate aana ikkadimmansa leda hasiissanno. Shiqqi yaa hasiissanno. Interpirayzete miillanke tekiniketenna ogimmate uurrinshubbawa shiqqi yite ka'e noonsa foonqe interpirinershippete ikko kayizenete ikko tekinolojetenna dandoote qarransa tidhitayi ha'ra hasiissanno, halama hasiissanno. Daayye Pooli Hayyote Kolleeje Diinenna Kilaasterete gambisaanchi Kalaa Zelleqe Shoddehu heewote onte kolleejubbanni qajeelaanote, qajeelshiishaanotenninna Interpirayzubbatenni loosantino tekinolojubba shiqqinota xawisino. Daayye yaw kilaasterete sabsaabeeti. Wondi no, Arbegooni no, Booninna Hagere Selaame kageeshshi ontu tequamaati shiqqino. Ontente tequamaate sase sasu deerrinni shiqqino tekinoloje aselxaanyetenni woy qajeelshiishaanotenni anqasaaqaashete industirete giddo heedhanno ogeeyyenniwiinninna qajeelaanotewiichinni shiqqino. Kageeshshi mitteenni gamba assinanni woyte wudiddirete shiqqinoti shoyilloote geeshsha ikkitanno. Gama yawu wudiddirete giddo e'inokkiti hakkiicho tequamete giddo gattinoti no batinye. Kowiicho kayinni shiqqinoti xaa geeshsha nooti hakkeeshsha ikkitanno. Kilaasterete heewonni doorantanno tekinolojubba aantetenni assinanni qoqqowu, federaaletenna Galchimi Afriki deerri heewora shiqqannotano buuxisino. Woyyeessa hasiissanno bayicho xa daanyootu komente assitanno. Konne konne bayicho konne konne coye woyyeesse yitaata komente assitanno. Hattee komente kaiminni qoqqowu heewo dagga geeshsha taashsha hasiissaare taashshitanno kowiicho heedhenni. Gama adhite hadhanniha tanqasaaqaashe ikkiha adhite hadhanno shiimmaadda uduunne ikkiha. Gama kayinni kowiichonni kilaasterete giddo heedhe ninkewanni heedheenna taashshidhaaha astamaarensano woy anqasaaqaasheno hattee tekinolojete anni kowiicho hee'renni taashshaa gedeeti assinoommo. Inna xa heewo gunde ka'nihu gedensaanni tenne saamminte uduunnu kowiicho keeshshawo, kowiicho shooppuwate giddo eessite ka'e taashshitaare taashshidhawo yaate. Qooxeessubbansa dagoomu mitiimmubba kaima assitino tekinolojubba burqisse heewote shiqqinota coyidhinori kolleejubbate diinooti, heewotenni afidhanno hedonni tekinolojubba boowirsatenni reekkate loosono hixamanyite loossannota coyidhino. Ninkeno ninke gari kolleejenke riqiwaareeti ha'ne dangoommohu. Togo yineemmohu akkawaawete qarra tirtawo tekinolooje mannasha assine loonsoommo tekinoloojeeti ha'ne abbinoommohu. Loonsoommo tekinoloojeno giwirinnu aana illachishshe tuggate. Tini qajeelshiishaanonkenna interpirayizete ledo halamme loonsoommo. Kolleejete loosantino tekinoloojubba tonnete alee ikkitanno. ለምሳሌ አርበጎኖ ኮሌጅ ወለ ኮሌጅ ናቶ በርካታ ቴክኖሎጂ loosseyo tinino kaima assine loonsayi maatiniro dagate qarra tirtawo tekinolooje yaate daganke konne albaanni bayilawetenni loonsayiricho xa kayinni tekinoloojetenni irkisama hasiissawo mirtenna mirtaamannete lossate xa gobbate gobba ikka higge hadhano yinayitera ግብርና መሪ ወደ ኢንዱስትሪ መሪ ነው። ሀቴ ልኬ ነው ቴክኒክና ሙዩ dagate qarra tirtawo dagate horo uyitawo tekinolooje loosaa ikkiro illacha tungayi handaari hiikkoyeti yinayi kaima assatenniitina ደረጁ mine fulleemmo yineeti hendoommohu korkaatuno xiraatete ikkito waaga መነሻ ወይም አካባቢete qarrano tirtaa yine hasaambeeti loonsoommohu qoqqowu qixxeessawota tenne tekinoloojete heewora adhine shiqateeti loonsayi hee'noommo. Hanafantinore gorsu pirojekitubba garunni gumulatenni gibrinnu laalchi guma gotti assatenna qoqqowu daga horo buuxisiisate loosanni leeltannota Sidaamu qoqqowi gorsu latishshi ejense egensiissu. Ejense 2015 maarote diri honsu agani loosu gumulsha keentino. Yooseef Allaaruhura ledote odoo noosi. Sidaamu qoqqowi gorsu latishshi ejense babbaxxitino qooxeessubbara gorsu latishshi ijaari pirojekitubba loossanni keeshshitinoha ikkanna 2015 maarote diro alba hanafantinonna haaruudde loossa honse aganna giddo loossinnota ejensete deerrinni kaajjadonna laafa waate keentino. Hanafantino pirojekitubba baajeettete dirinni jeefinse qoqqowunniha gibrinnu laalchimma tuka gotti assate loonsannita ejensete qaru daayirekterichi injineer Yirgu Taaddesew coyi'rino. ከዚህ በፊት የተሰሩ ስራዎችን ማየት ችለናል አሁን in detail። ከዛ ባሻገር ደግሞ የሰራተኞችን እና ቀድሞ የነበሩ አመራሮችን ትልቅ ሚና ማየት ችለናል። Albaanni loosantino loossa seekkine keennoommo. Loosaasinenna massagaano loosse sa'inore jawaatta loosano la'noommo. Tenne kaajjinshe sunfeemmo. Leyina lamala ikkitanno pirojekitubba xiinxallo gundoommo. Konni albaanni noore lendanna leyina honse pirojekitubba xiinxallo gumulle loosu giddora e'anno gede assine afammeemmo. Kuri xiinxalluwanni lemiina mitte aleenni ikkitanno pirojekitubba ijaarsinanni afammeemmo. Tenne bikkantino mannu wolqanni yaate. Tenne kaajjinshe sunfeemmoha ikkanna qoqqowu daga gorsu horonsiraanchimmano buuxisiisate loonsanni afammeemmo. ሲሰራ የነበረውን ስራ ማስቀጠል ጠንካራ ጎኑን ይዞ መሄድ ያስፈልጋል። Sidaamu qoqqowi giddo gorsu latishshi injubbanna xuka bada hanafantino pirojekitubba lendanna haaruudde manaaddanna jajjabba gorsu ijaarubba loosu giddora eessa hattono woloota loossa ejense sa'u honse aganna giddo illacha tugge loossinore ikkansa ejensete aantichu daayirekterichi Mesfin Belayu buuxisino. Gorsu ejense sase sase ዋና ዋና loosu bissa afidhino ወይም site yine woshshineemmota afidhino. Umita ikkita xiinxallote xiinxallonna dizaynete looso loosate. Tini Sidaamu giddo lamu gari bande la'neemmo. Umiti koye alba Sidaamu giddo loonsanni gorsu looso potenshaale bande anfoonni hatte looso loosate. Konxa kodiro loonsoommo settu woradi giddo Sidaamu isi mageeshshi horonsirawo mageeshshi gorsu horonsirate ወይም latisate injo noosi yaannoha buuxate. Settu woradi loonse gunde xa final presentation calla gattawo stakeholder noowa daanno diri giddo asaffa'ne lemina sajina leunku woradi giddo Sidaamu mageeshshi gorsu baatto noosi waayino horonsi'neemmo injo mageete magee injo noonke yaannoha loosate looso loonsanni hee'noommo. Tenne amadantaatenni shiimmaadda manaadda pirojekite 17 pirojekite xiinxallonna dizayine gunde final presentation agadhiteeti noohu. Layinkiti qara ikke loonsanni hee'noommo loosi ijaaru loosooti. Saiu Sidaamu sajju diru hee'nummo heeshsho giddo 2.2 hektaare callaati Sidaamu giddo babbaxxiteyo uurrinshubba loossino. Tayxa kayi mootimma maddabbeyo baajeetenni niru hananfunkunni yaate lemina mitte haaroonna koye albaa mommo yite daggewota galo pirojekite amande loosu giddo hee'ne hee'noommo. Tenne giddo 12 pirojekite haarote kuni pirojekitubba jeefa gantaa gede assine hee'noommo. Keenote hasaawi battala beeqqano mereerinni ejensete gorsu ijaari daayirekterichi kalaa Belayine Buxxawunna gorsu ijaari aliidi maandise Suraafel Demissew coyidhanni hanafantino gorsu ijaari loossa gobbate deerrinni uduunnu waagi ledo amadantinore gobbayidinna giddoyidi xiiwubba cincite loossanni sa'innotanna xaano gumulote geeshsha iillishate hixamanyansa xawissino. 2015 maarote dirinni 1,652 hektaare latissannota jeefose goofuwa ikkiro 6,471 daganke horaameeyye assa dandiita pirojekite hattee hananfeeti xaa yannara ijaarsa harinsaa hee'noommohu. Konni garinni xaphoomu xaa geeshsha noohu jeefishshinke 72 angaati leellannohu xaphoomu pirojekitenke la'neemmo woyte ikkolla ikkiina ninke jawaante nafa ha'nummoha ikkiha ikkiro yaa gobbate gede Babbaxxewo gari ijaarsu uduunni birri lexxate ledo amadisiisame jawu qarri tuncu yaanniiti leellaankehu. Addi addirichi loonsanna hee'neenna jawaata midaado ikkinumaati, hattono loonsanna gateori laafa midaado ikkiyore taashshirate hasaawa assateeti kawira gumulote gamba yine hee'noommohuna. እንደ ግንባታ ወይም የጃርሱ ዳይሬክቶር widoonni loosa hasiisewo yanna uune overtime amose qidaameno ikko ewude kesaateno e'nanni looso loonsaati leellineemmohuna. Tenne kayi gimbaatu widoonni loosantanno loosi akkawaawera yaw hallanya kontiraakterooti adhite loossanno pirojektubbara addi addi qarri xaadaho keeshshiyonketi yaw hatto qoqqowu garino gobbate garino dikkote iibbabbo laeehunni simmintote anje addi addi nedaajete qarrinni insano looso loossiha e'eyo yanna sheemaati garinni xiibbe harate qarranteyoneeti mitiimmate gede assine la'nannirichi no.